Федерацин миграци службин Чӑваш Республикинчи управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа чикӗ леш енчен килнӗ 5 ҫынна ирӗксӗре килне ӑсатнӑ. Ҫак кунсенче Узбекистанран килнӗ 2 хӑнан Чӑваш Енпе сывпуллашма тивнӗ. Йӗрке хуралҫисенчен тарса ҫӳрекенсемпе миграци саккунне пӑсакансене Шалти ӗҫсен министерствин вӑхӑтлӑх тытакан центрне вырнаҫтараҫҫӗ. Узбекистанри хӑнасем шӑпах вӗсен йышӗнчен. Пӗри Улатӑрта, тепри вара Кӳкеҫре 4 ҫула яхӑн суд йышӑнӑвне пурнӑҫлассинчен тарса пытанса пурӑннӑ. Киле каяс шухӑш пулман унӑн. 90 кунран ытларах ирӗк паракан документсӑр пурӑнакансене вара киле ӑсатнисӗр пуҫне штраф та тӳлеттереҫҫӗ. Ютран килнӗскерсене суд приставӗсем Хусанти аэропорта ҫитиех ӑсатса янӑ. Йӗрке хуралӗн тытӑмӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫывӑх вӑхӑтра тата 3 ҫын шӑпине татса памалла. Миграци саккунне чӑрсӑррӑн пӑсакансем Украина, Молдави тата Узбекистан ҫыннисем.